Hamuna kadongan aleneng masuk ma odoran ni uluata. Rap dohota kasih tuan aneng pensiun di pabora uriata. Jongjong mahita saluhutna. Udul mahita pinasa matu para genda. Huriani tuhatta pinasaha ma tabe tuhita saluhuna ruas ni huria namarpungu di garijaon nang diganup inganam munabe mangarade mahita amanginang tapuji tuhatta marede sian bukwede nomor 60 sada ayat sada saat tutulu dia tulu jongjok kita non.
marhite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nunga patar hangoluani, jala nunga huidahami, jala nunga huhatidako kami, dohot hubaritahok kami Tuhamu, hanguluan na saliling nililing na dilabung ni amay hiyan, jala nung patar dihami. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale debata ama na di madua gijang. Puji-pujian hasangapod dohot hamolateon subaw kami tuho. Marningot silehol-lehom mi na balgay tuhami jolma na di pardangolanon. Ima anakmu Yesus Kristus na sinurumi sian banua gijang alani hami. Gabe dangol do ibana jala na pogos. Pola tubuh ibana di bara ni Bethlehem. Asa mamora hami. Say rajay jala tugu-tugu hami marhite-hite toddim. Asalam huidahami godang ni holong ni roham na pinapatar ni anak mi. Amen. Tangihok kamu mapati ni debata sadarion, iman na tersurat di Heber 7 ayat 25. Tibaheni tarbay ni bana do paluahon sadok akka na madyonohi debata, marhite-hite ibana, ay namangulo do ibana toktong, lau mangot dihon nasida, ido sahana, atong rap mahita mangidugugu siyan tuhata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hubbar tupatik mi. Amen. Hallelujah.
Natopoti madusata tuadopan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasisan ni dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak kahulongan ni roham. Say asi maroham di hami akka na mangarsakot dosa nami. Say sahapi matu bagasan rohanami hasisan ni dosa nami. Lehon mati hami todim na badiyay. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alay asahot rohanami marhapur siaon. Lau manggotapon nasa dosa. Dohot roha portibion. Asa hupasat tami diri nami tuho. Gabi pelean na mangulu. Jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Isebe mangaluhon akan na pinili debatado na mamitori. Isido na madabu uhum hamaguan. Kristus Yesus do naung mate. Alay dada holani. Naung mula mangulu do jala di siamun di debatado ibana mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tajaha mahata ni debata turpu ni hari mingguon ima na tersurat di Yesaya 61 ayat 10 sahatu Yesaya 62 ayat 3 tajaha ma marsoris-sorin ayat 10 marlas ni roha si tudu au di bagasan Jehovah marolop-olop dotod diku di bagasan debataku ainung nga disulukot tuau akka ulos hatuaon. Baju hati goran dihohosot tuau. Songon pangoli na marbulang-bulang mangaradoti hamalimon. Jala songon oroan naong hinohosan. Songon kanona magbulong sual-sualan. Jala songon kolak na kasibur. Uduboli na sinaburhon. Isikon songoni do patubulong. Jehovah tigoran dohot puji-pujian. Diadupani sabot akal. Alani Sion dang terbaik nausip. Jala alani Jerusalem dang oloau popoman. Pai mabisar hati goranna. Songon sodang ni matanyari. Jala hatuaunna songon sulu-sulu na marsigorgor. Jadi lidahnya akabanso oleh debu marugidorana. Jala salut akaraja hamalian. Jala ikon magarbon goar na imbalwa. Ipabualo ni papaman jago. Rapita. Jadi gabe tupal hamuliao maho di tangan ni Jehovah. Jala tupal harajaon di tangan ni debatam. Ido sahana. Mertua do aka natumangihon hata ni debata. Jala naupeopsa. Amin.
tidak kuma hapursiautai songon nahina tidak kun ni dongata sa hapursiaw di sadok portibion rap mahita madrok. Au porsia di debata jahuba ido ama pargugu na suatu dosan na tumupalangit dot tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana itu si Maria na gabi-gabi seton di perbadia adorang suabuhan. Ido tuhata na tumon no bernit di pahuman islatus na matatarpajal doibana di hau pinarsilang na tua turu rugnitano na mula mengulu dari patuluhon na manet surgo laut utus yaun ni debata jahuba amanai pargugu na suatu dosani di sime bane pe memula su tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia ditondi perbadia jala adong sada huria na badia huria to pan Kristen akan na badia do dahasan dosa do dahatay na mandok mula mangulu sugu daing ha nong mate do dengul na surasuda. Amin. Tabigema kor virtual ina Jumat. Gloria, gloria,
titing na masa di huriatta. Hurian itu hatta tabegema titing na masa di huriata Minggu 27 Desember 2020. Guarni mingguta sadarion ima minggu perjolo dung ari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus. Poin na paduahon danak na sorang. Na perjolo di basa-basahon debatado sada danak bawa di keluarga ni amata Agus Adi Rianto Sihotang dohot inatai Kori Valentina Borutaba na di hari Senin tanggal 21 Desember 2020 sian wik 10 sia. NRJ sada 2 onom tolu. Inganan nasida di Gria Sangyang Mas, Jalan Kepodang 5 nomor 10 walu. Napaduahon sada danak bawa di keluarga ni amata anggiat mertua Panjaitan dohot inatai Uci Francisca Borulubabatu na di hari Senin tanggal 12 Desember 2020 sian wik onom. NRJ sada tolu sada 2. Inganan nasida di Serdang Asri sada blok D2 nomor 30 Panongan. Napatoluhon sada danak bawa di keluarga ni amata Harto P. De Bataraja dohot inatai Mary C. Boru Simarmata na di hari Rabu tanggal 23 Desember 2020 sian wik 20. NRJ sada 2 walu opat. Inganan nasida di Jalan Gang Haji Kalan RT 001 002 Kelurahan Periuk Jaya. Hipasdo danahi dohot natorasna. Poin napatuluhon pamasumasuon perbogason titing perjolo dohot titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbogason mangatur si Hobing anak niamata maringan si Hobing almarhum dohot inatai Tiorugun Boru Siregar. Ruas ni HKBP Lawekinga Resort Nauli Sipang Semadam Distrik 12 Tanah Alas dohot Oroanna Roniasih Boru Aritonang Boru Niamata Charles Aritonang dohot inatai Halisa Boru Aruan. Ruas ni HKBP Tangerang Kota sian wik 5 Resort Tangerang Kota. Pamasumasuon dipatupa di hari Rabu tanggal 30 Desember 2020 di HKBP Lawekinga Resort Nauli Simpang Semadam. Poin napaopaton pertangyangan pergantian tahun keluarga. Hari Jumat tanggal 1 Januari 2021 tongaborngin tapatu pado pertangyangan pergantian tahun keluarga di Ganuk Bagas Tabe pukul 00 WIB manang songotiki naung ditotopon Ganuk keluarga. Di Patupa Huriat tado acara di dua hata, acara bahasa Indonesia dohot acara bahasa Batak. Jala di parade di pintu masuk dohot di sagihon marhite WA grup Ganuk Week. Napalimahon kor virtual. Sadarion Minggu tanggal 27 Desember 2020 di Sude Parmingguon di Patu Begehod do kor virtual sian ina Jumat. Anggiat gabe sangap di tuhata jalalas ni roha nang dihita. Paonopon pangojak konon praeses. Hobartu pangojak konon dohot serah terima praeses Padita Gunawan Panjaitan MSI
Nagabe Praeses HKBP Distrik 12 Tanah Alas di Kutacane, na dipatupa di hari Sabtu Rodi Minggu tanggal 2 sahatu tolu Januari 2021. Mangihutusi borhak do amang padita Gunawan Panjaitan MSI dohot keluarga di hari Jumat tanggal 1 Januari 2021 laho madohoti ulauni. Sai dipati urtuhattama ulauni. Poin na papituhon, situa pensiun. Sadarion Minggu tanggal 27 Desember 2020 di parmingguan pukul 10 sadawib di Patu Pahuriat tado acara paborhatton tu opat halak perhalado naung saha tu partikian masohot sian pakkubasion manang pensiun ima amang situa marisi haru mahorbo, amang situa poster simarmata, amang situa Ferdinand Nababan, dohot amang situa Batara Nainggolan. Poin na pawaluhon, ruas namodding. Nunga jumolo marujungolu niamata mahapun si manulang 50 tahun, na hinabaluhon ni inata Nurhaida Borusitorus, dohot manadikot tolu halak danak na di hari Kamis tanggal 24 Desember 2020 sian week 10 lalu. Sai dipargogoi jala diapuli tuhatama keluargai. Na pasiyahon rapot huria manang rapat jemaat. Di hari Selasa tanggal 20 Desember 2020 di Patu Pahuriat tado rapot huria na mengarang-rangi program dohot anggaran pakobasion gereja tahun 2021 na di Patupa di gereja mamuka pukul 10 pitu wib. Mangudutusi pinangido ma perwakilan dua halak ganup wik dohot saluhut parhaladu huria laho maddahoti rapoti. Poin na pasapuluhon piket bulanan. Piket bulanan di bulan Januari 2021 ima amang pendeta Budianto Silitonga STH MSI. Songonima titing di mingguta sadarion molo adong akan hurang takas di panurat tonon dohot di padjahaon boido di patakas di parhalado di wiktabe manang tu sekretariat ni garejata di tiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tuhatta ma pakubasion ni huriata jala di pasu-pasu ma nang parhalado dohot ruas nalaho patupahon aka ulaon di huria bahen sangap di goar ni tuhatta. Horas. Manomu-nomu jamita tapuji tuhatta maredde sen bukwedde nomor 565 lasta pasama pelias sada A sada B di bagasan lasni roha. Las roha kula mamuji debata barholoi somon bugana mangerbang dina bisara
Dame ni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata hamunan ya holongan, hata ni debata nagabi jamita di mingguta sadarion, hari Minggu perpudi di tahun 2020. Di guare naking Minggu dung salpu hari hadu tubuh. Laos tapatupa di huriat tahun paborhaton akka perhalado ni huria nasarupa tahun lahirra tahun 1155. Tongom manasida marumur ono 45 tahun di tahun 2020. Hata ni debatasi hangulu honota ima sian buku pesalm bidu 142 ayat sada 1 ayat 10 opat songonom mahatana. Haleluya, puji ma Jehovah hamu ale akka sian banua gijang, puji hamu ibana di akka banua gijang. Puji ibana sude hamu ale akka suru-suruan, puji ibana sude hamu ale akka parangan nai. Puji ibana ho ale mataniari dohot bulan, puji ibana sude hamu ale bintang akka namar sinodangi. Puji ibana hamu ale akka langit ni langitan, dohot hamu ale aik akka na di atas ni langiti. Ikon pujion nasida ma goar ni Jehovah, ai madokon ibana jadi tertopama nasida. Jala ibana pahoton akka nasida rodi saliling-lilingna dibahed dosada aturan jala dang halausanna. Puji ma Jehovah hamu ale akka sian tanon akka binatang ni laut rodi sude akka lung. Ho ale api dohot abolas rodi timus haba-haba na pasauton hatanai. Hamu ale akka dolok dohot sude akka rubian. Hamu ale hau akka namar perbui rodi sude hau ares. Ho ale binatang dohot sude pahap-pahanan. Akka gulomit rodi akka pidong namar habong. Hamu ale akka raja ni tano on dohot sudi akka bangso. Hamu ale akka pangarajai rodi sudi akka panguhum ni tano on. Hamu ale akka doli-doli dohot namar baju be. Hamu ale akka na tua-tua rap dohot akka nabajar. Ikon pujion nasida ma goar ni Jehovah, ai sasada goar naido natibul di atasi hamulion naido tano on dohot akka langit. Jala ibana patibul sada taduk di bangsonai bahen puji-pujian di suri akka naniasianna di akka ari ni Israel bangso hasol khoton naing. Haleluya. Ima sahakna. Hamunan ya holongan hurian itu hata salpu pesta Natal ninna. Anggona tumabu cerita honoton sampul pesta Natal tiki mek bedu hita di hitan. Repok ma paturi kue. Repok ma merbida. Itaruhom ma juhud sasapak tujabu. Gudang ma juhud namong. Nak satahun din yang suran ninna dang naik baru tuhor mergugu mana sida lapatanna adong do tradisi selesai Natal itu harus ada sukacita. Jala molo tadok musia diturpuk tenaking molo tabadomu pesalme 142 ontu pesta Natal dohonot tama saya pesta Natal ada panggilan umum vocatio generalis. Tari meban di hata Latin. Manang jojo tu sadok na tinopa. Ima
memuji pasangap guarni debata. Edi perpuri naking tadde hoddi. Sude jari-jariamu ikon memuji pasangap debata. Jadi do di pasahati tu saluhutna akkana tinoppa. Anggo patik dang dohot tu nasida di pasahat. Holat tu zolma do di pasahat patik. Setabiak kedurbia tak pola ulah hononni unak ko manakko. Alai zolmek kun ulah hononna do unak ko manakko. Anggo horboro setabiak kamang muligaga pi haumani halak datu korboni bilbeli pasa manakko hoinna datu. Napuna sairu ju wasa dang ramoti ho horbom minna. Ala dang dohot tuntutan etika tuakkana tinoppa. Tuakka pidung na martonga-tonga langit pe tak pala dohot tusi tuntutan etika. Nang tuakka deke nadong di bagasan laut moloro hiu iterkama kaperenang. Datu mungkin dohot edang meredek hiuon tak cara merguruon nahita. Nang dohot tu nasida patik ni debata. Alai turpuk tau madokon tuakkana tinoppa adong gusada panggilan na pasaru pahok kita. Ima memuji jala pasangap debata. Nakingi guari do tongau sada uluk naga inna. Kodohoti memuji pasangap debata. Hamunan ya holongan mono taparrohahon di pesta Natal adong go eddi namang go berhurun. Mangihut nakka analisisna. Jadi joy to the world, the Lord is come. Hai dunia gembira laninna. No nion ipajojor do seddo tinggi satu do rendah. Do si la sol pa mi re do ido do na. Pasek kecongoni do nenna. Songoni ma do honot tade bata mangaleon akatuna pistari mangarang lagu mangguber hotur pukon. Siap pergi jak satu partoru ikom memuji de bata. Alani do tinggi satu do rendah ikut dipakai di sada urutan memuji debata. Gabeta dokko do akka gubahan lagu na luar biasa noni. Diingat dunia tak sebarang lagu dibayan. Lahu pasangapon debata. Alai lau memikiri ala di debata ikut sude memuji warna berarti ikut sude not. Sude not dengan tangga-tangga nadanya itu harus dilibatkan menggambarkan urutan-urutan orang memuji debata. Gabi terberita melegui joy to the world inna. Sude me legui tong iterjemahon songon edet tanah berpudi binakting. Diterjemahon digurangi. Alaina paling berkesan menggambarkan Mazmur 148 itu adalah do si la sol pa mi re do na. Sian nada tinggi sampai nada rendah. Sian yang paling tinggi sampai yang paling rendah yang ada di dunia ini harus dipakai untuk memuji Tuhan. Di guari manakik perjulu sehari aroma strata pegijang. Jadi herasa rupa do halak Yahudi do halak Batak memahami natinoppan di Batak. Aung benua gijang, aung benua tonga, aung benua toru. Song ini do pemahaman nasida. Jadi kita pe pertanyaan songoni do ali debata amanami na di benua gijang di benua gijak pe ho jono go di benua tonga enda musero wase boto ho songoni martanyang bapak ku pe songoni do martanyang inna. Jadi molo tajah pe salmenon Yahudi juga rupanya memahami seperti itu. Aronggo akka makhluk per benua gijang suru-suru do paranganna. Ibe natinoppa doi itu juga adalah ciptaan. Penyebab itu supaya ada hanya satu. Ima debata panoppai. Di guari musenaking adong do di benua gijang. Akka benda-benda langit, matahari, bintang, bulan da bercahaya. Dung malo zolma alam rarak mamusi patorak-torang. Adong go galaksi nina. Ang usi songo pertiwi nasing. Anggo Mars. Naudeu na julu itu SMA patorang SMP anggo Pluto ina naudeu. Lang nabi no to video ni 3 tahun 1000 cahaya. Si Pluto ina.
Nang binoto inanon manang nasong diyo nalay may guru bay may. Happy dong ro belakang anon ngamago besi pulutuin na. Itu juga bimago. Apa yang kasakan idok naruaru. Alai majolma sangat begitu semua ciptaan itu dia pelajari, sangat terbatas juga kemampuannya untuk meneliti. Anggo berita natwari. Ibarat kalau Cina teleskop diameter 50 meter. Lu seru boleh ni teleskop mai. Tujuan na hocada do. Asabu direkam ai tungarong akan makhluk perbenua gijang. Maka tai di gijang. Diturbu direkam. Anggo mabigi belum tahu kau narak do. Anggo tu hami ngatibu di babua. Arong mo perbenua gijang. Yaro di topo Soci Maria. Yaro di topo ton. Akka parmahan. Saluhur na natinopa ni debata. Nah sidapi ikon memuji pasangap debata. Ikon dohot maredde. Songo dia do menon ni matanyari maredde. Ako pidak kuboto. Baduk mamatanyari maredde hobar tu matanyari. Idu nakting dokon. Mereka ditentukan berdasarkan hukumnya. Setiap kamang halak batak pedokon di. Mulu-muru ina ini liling mamanu homar tolorin kan. Roro amat teman dokone bahasa jaramu manuk martolorin. Lomona ina. Artinya apa? Mereka akan memuliakan Tuhan dengan caranya sendiri, dengan ciptaan bagaimana dia dicipta. Tak paksa honokku. Gari marende menado bulani digijangin dadang bui. Kalau jol madu bui madokon bulani gabe perdumuan ni si malolong. Mulu lahi ta tu dana tuba. Lau tua ha tu dulu sanggul. Ai si budung minna sang jol mana me baen. Parhasak ni macai ulina sinuku maduk sauri batu si. Ini dia dua si budung lain ngon. Enyo do si sauti konin na. Kola non ningon. Kola noddo. Bisa lakaro ningon. Alai seru berengom bebel gerwa nginin na. Oji dei dia do karang seru tangi sonin ne mana. Ba ai do gabe ningon. Artinya hanya begitu manusia menggambarkan ciptaan itu, mempersonifikasikannya. Alai ibe hobartu pesalmenon ikosudi memuji pasangap debata. Nasaratinopa halak batak pe napa dua honidok mesti memuji. Sude jolma nasangap ikom memuji debata akka raja akka pergonggoma ima di dunia tengah. Dari Portibion. Panggilan kedua, strata kedua yang dipanggil. Ibe ikom memuji pasangap debata. Akka duli-duli doh na. Napa oson naking? Mulak kasih tua mendokon akka na peciu doh na aktif bope ikom memuji debata. Uban per aturan ni huriat tei hok doha per haji tuon nena. Hola ni dudak semer hala doi bedang becat walla. Alai hot do haji tuon na. Saliring nguluna ikon totong marhubas dia rupan ni debata. Isi nama si jamitan na mulang caktal lah bainat tai. Isi musi jamitai bapa hupuna. Isi musi jamitai nahumal yang ibana. Jala dilo naking sudah umur. Kajomlo pe bodo mamuji debata. Mali tahun lo sumbanguli do hoina puji ma debata ina ma jabarmu sudung gabin nahita. Tapi semua terpanggil. Akka na baru manguli, akka parsikola, akka danak, akka na gagal ekonomi, nuaing. Mungkin banyak kondisi juga yang digambarkan, banyak profesi juga yang digambarkan. Mau dutungi bape soal karaja, do akka panguhumma. Bagian kedua, ikom memuji pasangap debata. Neneng do honota apapun kondisi, alani pabahenan di debata. Nawacai belga ikut dohot memuji pasangap guarna. Baru saya disingkung mautik benua toru. Didok go ditrupuktai ikut dodo memuji pasangap debata ima akka per benua toru ninna. Mulut aja di ayat pitu di hati Indonesia didokon pujilah Tuhan di bumi hai ular naga dan segenap samudra raya. Akka binatang ni laut rudi sudi akka lungi ninna. Tak
Apalagi lomoro aku memikirin iba dua toru. Alai Roma danahon. Ibu kami YouTube. Pak, rupanya ada makhluk-makhluk di dalam laut itu nina. Mulu Alkitab ular naga lewiwatan di hati Indonesia. Alai anggo biak kahera dinosaurus nina. Anggo pe T-Rex di sini nina. Katu si pangi. Nah hubo to holak kita ro. Ditoppa deh bata. Doaka. Tapi rupanya dunia ini belum tersibak seluruhnya. Saya dong gue pindah ulip. Ayang gue beritahu di buku ni si Jona. Ibodut. Sudah dikkin nama cebelga si Jona. Laos boy mana tolu hari tolu warung ini butuh ni dikki. Hera penginapan. Ino. Ay sutung naong gue na melayani si Jona si mangalopaya lagi buku ni dikki naruaro. Karena digambarkan dia bisa hidup di sana. Gue udah gutong ke teologi mendokon. Itu kan hanya penggambaran. Nah, itu kan hanya sebuah pengkiasan untuk menyatakan kuasa Allah. Betul, satu sisi bisa bernafsirkan seperti itu. Tapi realitasnya semuanya belum terungkap. Semuanya belum terungkap. Allah itu sotar tari de pesalunai. Tu sipe di pasat de batado. Puji ma debata aliak kana tinopana nadong di samudra raya nadong di bagasan lung. Sebelum tahun nasalpu persis do tanggal 26 Desember ro tsunami. Ada tu ngisi hinam bedugai. Batu daerah ina mahami, tu daerah Aceh. Nikmatan nami nama tong. Tebu akkana tinopana debata ngusi gunung Loserina. Belum gurang binerek kape daerahon, belum gurang nida inganan akap pelayananon. Leboto do ape, esona holak kami pertangerang kota hapi memuji debata. Esona holak jolma hapi memuji debata. Esona holak sada suku hapi memuji debata. Sona holak sada agama hapi memuji debata. Ini universal, harus memuji Tuhan. Ale unang keberatan mulu marasing asik pe cara memujion. Undang-undang keberatan atau akkada dua-dua bayi maju pamujon nah hohom mulak ke duli do remaja bado ibel belisi kontak tay do drap tay i maju pamujon na tunggu tapa satu berdua gijang na suta begiru be gereja Betawi baik konolo ita mekel mere bebegela edenai saya songon lagu ni si Benjamin itu lagu ni halaki lahu memuji Yesus. Rek tak puji Tuhan rek inro. Lucu nih naroha lo. Kenapa ada lakon naroha. Tapi begitulah mereka. Pujilah Yesus na. Benar sudah begitu lagu ni Cina. Artinya semua persi terpanggil untuk memuji Tuhan. Dangong buhita keberatan. Songo dia lagu ni bayan memuji Tuhan. Songon naidok ngi pencipta lagu ini semua not dipakai. Kira song benok nasi di Burtibion. Bagaimanapun gubahannya itu adalah bisa dipakai memuji Tuhan. Alani panggilan on laos doh dosa butulai panggilan untuk merasa kesetaraan. Era pak memuji do hita. Mulok pe memuji pakai mik gugui pagi-pagi. Beta bigi medo las rohatta. Unak saya marsak kita tunga bigi. Turta bigi me songon pujilah tu ono orde pakai lagi no natibu inna hita. Ini pajojor. Karena Allah itu tidak terbatas. Dia memerintahkan juga jagat raya tidak terbatas. Perbanua gijak pe dohot memuji pasangap debata. Hamunan ya ulongan mulu tabereng wasik kepujut te mana. Kalau dua di bayan alasan. Wasik kepujut tadi bata ale mana panopa. Bahulala hamu akan beciun hamu mamang merceritan non. Iko pujun nami do bata. Anggo hami naung merhubes 27 tahun. Negara jatuh umur saya dia dobe. Balau 40 tahun dobe kita. Satu ngau umur gari jauh. Ngado hota merhubes ison. Merjamidai. Dakku boto saya dia gudang agenda be hupake. Ngawo to manak piga padita ngawo te padita chongonod dei padito pe chongonod dei na manang buape rumangnya ka padita
batong may do honotta dipakai de bata lahu memuji pasangat warna rap dohot kita di periodik meragam dipakai de bata cara anura Ibrani di Natal banyak cara Tuhan pakai untuk memuliakan dia. Besok ini dok kenang muludang merahape ya mata ikon dohok be marage dalan nak pecium na sidap alas maruhat tatong tapi ring mak generasi nok poso jala iruhata ya haminak kingi perhala do mulubui ikonang metuk pangkatimu sen wiki ngauri rita minabbe mang pangkat tinami ngalau hami mak kata hatai jabuna ngaulu be natai ai terpasu-pasu do hami duk situa mulai terpasu-pasu ulu harus itu menjadi pesan yang mau kita katakan. Puasa tak puji mana karena Allah itu adalah pencipta. Itu pada kena tenauli. Atik pe ngau 40 tahun tarungani tonguli. Uli dua muak kenang. Dan ulu kita bosan. Mulu terus pe ta rompeti tonguli. Alanya karena Tuhan juga memakai umur tadi dikatakan. Tak kipo soho doh memuji debata. Tung matua beho doh memuji debata. Anggo madok songoni, apakah yang membuat saya sangat sedih ketika sudah menjadi tua nina? Karena saya tidak ikut lagi bernyanyi memuliakan Tuhan dengan teman-teman saya. Olah dirohakku nama hubigi inna. Mekel doa dana hijau. Ayam gue God bless. Bapak kenal God bless inna grup lagu Indonesia. Ini udah pada tua ini Albar ini bapak dulu masih kecil mau nyanyi lagi sekarang ini nggak malu dia itu suaranya itu udah nenek-nenek ini udah teman dokon tapi masih bagus pak biarpun udah 72 umurnya nah lapatan dipakai lo sudah kondisi dong di kita pandemi deh mana sanggup memang ngarang masa pandemi ku puji dan kumuliakan engkau Tuhan karena apa dia adalah pencipta kalau didok pencipta sangat kreatif. Dan itulah ciri-ciri daripada Tuhan. Punya kreativitas. Dan dia tetap mencipta. Itu tadokon dipatik. Ini debata. Dahuk lapatanna. Sampai hari ini. Airi toparo satu sadarion. Asamar habisuhon. Jalana perpuri manusia didokon. Wasa pujot debata. Ala dipatidang gimana. Sada taduk. Di bangsona Israel. Nagabi puji-pujian. Nah di leot tibana sada goar ima goar na muli sa sude goar jala ima Yesus Kristus iru naking di dok ima pesalmen 140 kenapa kita harus memuliakan Tuhan ayat 10 opa ido imana ibana patibul sada taduk di bangsonai bahen puji-pujian di sude akanan yasyanna suatu kuasa dia mangkitkan yaitu nama Tuhan. Wilala akau mapajowa perpuri dongot tadi nomor minggu kita di tahun 2020 baru kabar honota songo dia tahun on alai menutuk sonare pe hamu amanga kapasiun ditongani huriatta arong ko hamu seorang di tahun bulan April di tahun on tunglas maru hamu sadok tung ima lomo ni rohani debata di pasaut di tonga-tonga ni ulutta. Asang giat tetok kita memuji pasangap debata. Aha pena masa di perdalanan ni ngulu natadupi. Amin martang yang meta. Mauliate ma Tuhan. Belganai hututu daktar hatahuk kami. Bidangai akapabahinammu daktar sigati hami do akanatino pappe torok nai jala gudang nai. Daktar duduk kami. Holani mamabahek kami Tuhan ikum memuji pasangap pegwarmu nebadi. Dada hola jolma di jokok ko memuji. Doh durbia. Doh sesuanan. Doh akabunga nauli. Doh akana sobinoto rope. Narong dilung. Di jagat raya, di samudra raya. Narong di benua gijang. Najujud dihatai akka ilmu pengetahuan. Alai hatam madok seluhuk nai ikon memuji pasangan guarmu nabadi ala horo panopa jala horo sipalua dinasa natinopam pasu-pasu matuhan akkarongan namion terlumu bima akka amanami
na mengunjungi pakkubasion dari tongani huriam gabi partohona situa. Rapak do akai nanami di son. Nunga dipilihun na sida ka ngudu na sida keluarga. Nunga do akai rakon na sida ali Tuhan makalacon ala gabi akka anak kon situa na sida. Parar masa luhut na napi natupan na sidai bay sangap di guarmu. Ali Tuhan sikati matong nasida asaro akka generasi na mangihut laho makka holongi huriamon narade mamilihut diri gabi akka parhaladong atok pinuji pinasangap mau marhita nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maredde mahita laos tapasahat ma piliata maredde tak. Saat mahita itu acara paborhaton pemberangkatan ataupun menyampaikan surat pensiun tuaka situata nau gok umur nasida 25 tahun acarata di halaman 4 buku dikte Maredde mahita sian nomor 200 sada ayat sada. Hamu donga sahurion nunga jonjong di juluta situa naung merhobas di hurion jaka tiki na salpu
mangihutun aturan ni HKBP didokdo di ponggol paonopon bidu 25.6 pensiun. Pensiun do sahalak situa molodung marumur 65 tahun alai hok do tohonan hasituonna jala pasahaton ni pedita resokma surat pensiunna. Alani hupasahat hamima tuhamu hata mauliate. Di sude pakubasion naung diulahon hamu di huriaon. Sai di pasu-pasu tuhat tama. Sude ulahon hasitua muna bahen sangap di gor ni tuhatta. Atau tagaso pinaborkat hamu tu status ruas ni huria ala naung pensiun sia situa bagi hamuma di jahahon surat keputusan pensiun nani jahahon ni sekretaris ni huriata situa humisar Panjaitan. Putusan nomor 0122 garing pensiun strip ST garing 210201 garing 12 Romawi garing 2020. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan atau HKBP Resort Tangerang Kota Distrik 21 Banten yang berkedudukan di Kota Tangerang Provinsi Banten membaca aturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen kedua bab 6 pasal 25.6.6 tentang masa pensiun sintua HKBP usia 65 tahun. Menimbang, pertama, surat keterangan nomor 014 garing D3 Romawi garing HKT garing C garing 1993 tertanggal 2 Mei 1993 tentang surat pengangkatan Sintua Marisi Harumahorbo menjadi Sintua di HKBP Tangerang Kota. Kedua, bahwa saudara Sintua Marisi Harumahorbo sesuai dengan tanggal lahir 25 Juli 1955 sudah memasuki usia 65 tahun. Memperhatikan hasil keputusan Sermon Parhalado Jumat 30 Oktober 2020. Nama Sintua Marisi Harumahorbo. Tempat tanggal lahir Hutabayu 25 Juli 1955. Ditahbiskan 2 Mei 1993. Sintua di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Masa pelayanan 27 tahun. Terhitung sejak minggu pertama setelah Natal 27 Desember 2020 memasuki masa pensiun dari Sintua. Dengan ketentuan, pertama, surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan. 2. Jikalau terdapat ada kekeliruan dalam surat keputusan ini akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Tangerang Kota hari tanggal Minggu 27 Desember 2020. Huria Kristen Batak Protestan HKBP Tangerang Kota, Pendeta Resort, Pendeta Gunawan Panjaitan STH MSI tertanda tangan. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan. Tembusan, pertama, Sekretaris Bendahara Resort. Kedua, Sekretaris Jemaat. 3, Ketua Parhaha Maranggion Parhalado. 4, Pertinggal. Surat keputusan nomor 123 garing pensiun strip ST garing 210201 garing 12 Romawi garing 2020.
Pendeta Huria Kristen Batak Protestan atau HKBP Resort Tangerang Kota, Distrik 21 Banten yang berkedudukan di Kota Tangerang, Provinsi Banten. Membaca Aturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen kedua bab 6 pasal 25 poin 6.6 tentang masa pensiun Sintua HKBP usia 65 tahun. Menimbang pertama, surat keterangan nomor 25 garing HKBP garing 11 Romawi garing 1996 tertanggal 17 November 1996 tentang surat pengangkatan Sintua Poster Simarmata menjadi Sintua di HKBP Tangerang Kota. 2. Bahwa saudara Sintua Poster Simarmata sesuai dengan tanggal kelahiran 10 April 1955 sudah memasuki usia 65 tahun. Memperhatikan hasil keputusan Sermon Parhalado Jumat 30 Oktober 2020. Nama Sintua Poster Simarmata, tempat tanggal lahir Samosir 10 April 1955, ditahbiskan 17 November 1996, Sintua di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Masa pelayanan 24 tahun. Terhitung sejak minggu pertama setelah Natal, 27 Desember 2020, memasuki masa pensiun dari Sintua. Dengan ketentuan, pertama, surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan. Kedua, jikalau terdapat ada kekeliruan dalam surat keputusan ini, akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Tangerang Kota, hari tanggal Minggu 27 Desember 2020. Huria Kristen Batak Protestan HKBP Tangerang Kota. Pendeta Resort, Pendeta Gunawan Panjaitan STH MSI tertanda tangan. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan. Tembusan, pertama Sekretaris Bendahara Resort, kedua Sekretaris Jemaat, ketiga Ketua Parhaha Maranggion Parhalado, keempat Pertinggal. Surat keputusan nomor 0124 garing pensiun strip ST garing 210201 garing 12 Romawi garing 2020. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Tangerang Kota, Distrik 21 Banten yang berkedudukan di Kota Tangerang, Provinsi Banten. Membaca Aturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen kedua bab 6 pasal 25 poin 6.6 tentang masa pensiun Sintua HKBP usia 65 tahun. Menimbang pertama, surat keterangan nomor 24 garing SK garing H strip TK garing 5 Romawi garing 2001 tertanggal 13 Mei 2001 tentang surat pengangkatan Sintua Batara Nainggolan menjadi Sintua di HKBP Tangerang Kota. Nomor 2, bahwa saudara Sintua Batara Nainggolan sesuai dengan tanggal kelahiran 26 September 1955 sudah memasuki usia 65 tahun. Memperhatikan hasil keputusan Sermon Parhalado Jumat 30 Oktober 2020. Nama Sintua Batara Nainggolan, tempat tanggal lahir Padang Sidempuan 26 September 1955, ditahbiskan 13 Mei 2001, Sintua di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Masa pelayanan 19 tahun. Terhitung sejak minggu pertama setelah Natal, 27 Desember 2020, memasuki masa pensiun dari Sintua. Dengan ketentuan, pertama, surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan. 2. Jikalau terdapat
ada kekeliruan dalam surat keputusan ini akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Tangerang Kota, hari tanggal Minggu 27 Desember 2020. Huria Kristen Batak Protestan HKBP Tangerang Kota, Pendeta Resot Pendeta Gunawan Panjaitan STH MSI tertanda tangan. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan. 2. Tembusan. Pertama, Sekretaris Bendahara Resot. 2. Sekretaris Jemaat. 3. Ketua Parhaha Maranggion Parhalado. 4. Pertinggal. Surat Keputusan nomor 0125 garing pensiun strip ST garing 210201 garing 12 Romawi garing 2020. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Tangerang Kota, Distrik 21 Banten yang berkedudukan di Kota Tangerang, Provinsi Banten, membaca Aturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen kedua bab 6 pasal 25.6.6 tentang masa pensiun Sintua HKBP usia 65 tahun. Menimbang, pertama, surat keterangan nomor 87 garing tahbis garing Sintua garing 211101 garing 8 Romawi garing 1999 tertanggal 29 Agustus 1999 tentang surat pengangkatan Sintua Ferdinand Nababan menjadi Sintua di HKBP Tangerang Kota. 2. Bahwa saudara Sintua Ferdinand Nababan sesuai dengan tanggal kelahiran 9 Mei 1955 sudah memasuki usia 65 tahun, memperhatikan hasil keputusan Sermon Parhalado Jumat 30 Oktober 2020. Nama Sintua Ferdinand Nababan, tempat tanggal lahir Dolok Saribu 9 Mei 1955, ditahbiskan 29 Agustus 1999, Sintua di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Masa pelayanan 21 tahun. Terhitung sejak minggu pertama setelah Natal 27 Desember 2020 memasuki masa pensiun dari Sintua. Dengan ketentuan pertama, surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan. Kedua, jikalau terdapat ada kekeliruan dalam surat keputusan ini, akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Tangerang Kota, hari tanggal Minggu 27 Desember 2020. Huria Kristen Batak Protestan HKBP Tangerang Kota, Pendeta Resot Pendeta Gunawan Panjaitan STH MSI tertanda tangan. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan. Tembusan. Pertama, Sekretaris Bendahara Resort. 2. Sekretaris Jemaat. 3. Ketua Parhaha Maranggion Parhalado. 4. Pertinggal. Ahu Pedita HKBP Resort Tangerang Kota, Pasahaton Tuhamu Amang Situa Marisi ha Rumah Horbo, Mamongoti ha pensiunon Situa di HKBP Tangerang Kota on, di bagasan Goarni Debata, ama anakna Tuhan Yesus Kristus doho todde porbadia. Sai di pasu-pasu debatama pakubasyo muna nasai laon dohot inang nama ngurupi bahen hasangapun diguarni Tuhatta. Amin.
Ahu Padita HKBP Resort Tangerang Kota, Pabor Haton Hamu Amang, Situa Poster Simarmata, Mamongoti ha pensiunon Situa di HKBP Tangerang Kotaon, di bagasan goar ni debata ama, anakna Tuhan Yesus Kristus, doh todi purbadia. Sai di pasu-pasu Tuhan debata ama, pakko basyo muna nasay laon, na niurupan ni inang dison, bahen hasangapon di goar ni Tuhata. Amin. Ahu Padita HKBP Resort Tangerang Kota, Pabor Haton Hamu Amang, Situa Perdinan Nababan, Mamongoti ha pensiuno Situa di HKBP Tangerang Kotaon, di bagasan goar ni debata ama, anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi purbadia. Saya di pasu-pasu debata ama, pakko basyo muna nasay laon, dohot inang dison na mangurupi, bahen hasangapon di goar ni Tuhata. Amin. Ahu Padita HKBP Resort Tangerang Kota, Pasahaton tu Hamu Amang, Situa Batara Nenggulan, Mamongoti ha pensiuno Situa di HKBP Tangerang Kotaon, di bagasan goar ni debata ama, anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot toddi purbadia. Sai di pasu-pasu Tuhan debatama, pakko basyo muna nasay laon, nani urupan ni inang dison, bahen sangap di goar ni Tuhata. Amin. Nuaing aka manami na nami, nakot mamu tugijang ipurumon, rapak mamak tetabi. Dopak ko kamu ma ruas ni huriata. Tuhita parhalado ni huria, nang akadongan Padita, nuaing tapasa matunasida, akka naniaturhon ni huriata, ima nataluk na pinasa ni huria tu akka situa na pensiun. Roma hita tujulu, laus sudima hita akka manami na nami situa, inang bibil pro akka Padita. Laos Roma tujulu nang inang ta nyonya pendeta Panjaitan. Ramata tapi nasa ni huriata. Songonima tapakak sida kapak mahita. Teh.
Mulia tema di Tuhan, mulia tema di parsaurata di permingguan di bagas toho di bagasan sukacita alas nerohita luhukna. Sada natapatupa di bagas alas neroh alas matangiang. Na sangat si apreta si halasonota. Ulaon sada tohonan di namang ulahod doh na partong Japon saha tu besiun. Sada berkat na sungguh luar biasa. Mulia tema itu di sonamang inang sian hasadaon holong nero hanehita parha maranggion ni parhaladu di tongane huriatta adong tapatupa so ngecendramata tuhamu las nero hado tangyang ni parhaladu ni huriatta mon di bagasan sukacita masu di parhaladu ni huriatta doh ruas pasahatonon khusus na parhaladu songoni mana kamu parhaladu dongan nami naupesiun cetohona pelayanan di huriatta di Batama na maso-maso. Oti godang na pinasaha ni dongata parhalaro ni HKB Tangerang Kota di Batama na mangguhi pasu-pasuna. Upasahat tayo di bagas roha, di bagas tanla si roha mato kamu nang majakosa muli ate ma.
diatur hon sekretaris ni huriatta ma akka nama doko kada. Sahat mahita napasahaton hata selamat tu amang situa naung pensiun siat tonga-tonga ni huriata di pakkubasion. Na parjulu sian utusan ruas ma na ni pasahat tu amata sudung simatupang sian wik sa plopat. Partikyanon pasatay matu hamamang. Salum. Huria ni tuhatta, ruas ni huria Kapitangan Kota. Parjulu selamat Natal madita pala luhutna nasa huria hakawi Tangerang Kota. Nau parsang api hami saluhutna hamuna amanami inanami padita nang ibu pro. Di partikian di ulota sedarian nama perhaton ama pensiun ama situ pensiun. Nah pinasangapan sa sudina saluhutna ruas ni huriata hakawi Tangerang Kota. Molo tungaw penuang akamang inang lapasahaton ata mauliate tu amat tanda pensiunon naung hatani hita saluhut nama nahu pasahat amang. Mauliate ma dihamuna nahu parsangapi hami amanami naupat pengonwaing na memasuki masa pensiun. Sebetulnya molo sidohonokku nganaking kejang didokon amang padita di jamitana alai adong ikut donok kudon molo hamu naupat hubereng amanami di pakkubasyo muna di Tangerang Kotaon nani pehut-ihut mulai sian na donok kuma manopang dope huriaton amang si rumah horbo talmobi di ben hamudo subbangan muna pikiran tenaga materi kisusah dope huriaton. Jaladong dang tugas holan hasit tuauni maragedda marjamita na dihubasi hamuna. Amang rumah horbo molorak salah sekben sampai 2 periode molorak salah. Lo bira mang na 4 periode malahin na. Takola dihuriat tahun 1 resort. Amang nababan bendahara huria molorak salah tong 2 periode. Amang Simarmata di Koinonia di pembangunan tong 2 periode. Amang Batara pe aktif di pembangunan. Artinya akamang bahat dona ulina dengan nabi na muna, nabi nasahat muna tu huriaton. Atas nama nami ruas di nama masuki masa pensiun kamuna. Mau lihat mah mang tangyang nami rabdot keluarga di son. Di nama mesuhi masa pensiun akka amaton. Penggek saur matua ma hamuna rap dohot akka amata na pensiunan. Dia cita-cita muna tangyang nami masa luhutna. Dia kena kemuna. Molo tangyang niamata nakin. Dia kena kemuna bumi mara manguduti akka ulam muna tugas muna. Nak pinuk kamuna di Tangerang Kotaon. Ima harapan nami akka mang tuhamuna na pensiun. Jadi dak pula gajang donokku ka amang songon tangyang nami manguse tuhamuna saluhutna molo hatani upasa pion hatani tangyang ma pangidu mon akamang tuhamuna asa huta gunuk tua maninna hatubuan niat ciun horas mahamuna amanami na peciun toktong di pasu-pasu Tuhan asa dikini tada bunga manapi yang dipinggap pasu horas matotok kita pada luhutna di Batama nama masuk-masuk. Mau lihat ya, Mak? Mau lihat tema di amang sudung simatupang sonari masuk mahita upasat hata na paduahon utusan sian parhalado upasat tamima tuamata situa perlindungan sitorus.
Koras madihita saluhutna kami sian utusan parhalado pasahaton mau lihat ini rohanami tudongan nami nak pensiun mulai hari sadarion takas doa mang huingot tami buha akapabahena muna di huriatta selama rapak kita makobasi di huriaon akasi tirudo di bain hamu tuhami tu sudut na poso alani daktar balosami noni yang ngobarhite pa bainon nami asima rohani Tuhan di balot semai merlipat gadda tuhamu kadongan nami nak pesiu di hari sadarion lesak songonido secara kebetulan amang naopat situa di wikna masing-masing gabe situa wikdo takas do huboto hami jala hualami hami mampu do hamu patutoru dirimuna pai mai mahon akaparjamita di parapatan mana di titik-titik tertentu na pinandomuna ala torop parjamita na sumaboto alamat di si hamudo amang na memandu alani tung moliate gudang mah di pasaha rohanami jala toktong ma tangiang masih tangiang kita asang giat boy huriat taon lam dengganak kapakobasion lam marbungaran guarni untuk hatta de bata marhiti-hiti akapelayanan ni natapatupa di huriat taon songo pangujungi hata nami amang dohonon nami do songoni do ni situ tua asador halupa main togu-togu ni horbo do hatiti togu-togu ni horbo nang naksa hormatua mahamu dongan nami parhala do nang masa pasiun di hari sadarion sahat tu namar nini sahat tu namar nono tu hatta ma nama dongan hamuna horas mahita saluhutna butima siak kami hata utusan parhalado amin. Masuk mahita tu napasahat hata namanguduti sian utusan sian parhaha maranggion parhalado pasataima tu ketua PMP situa Darto Pakpahan partikion dot nganan pasatami Shalom horas madihita saluhutna mangenang moliante di amang padi taresota sudah full timer napa sahatot tiki tuhami khusus songo nama wakili parhaha maranggion ni parhalado songo kata nami nahu pasahatami nakin dihamu amanami naung pensiun amang rumah horbo amang sumarmata amang nababandohot amang nenggolan secara pribadi siak kami songo juniormu amang dihadiriku sada kesaksian na sangat-sangat luar biasa di sada prestasi di sada tanggung jawab di ulang tohonan naung niulamuna sahat na pensiun itu nasubuh ternilai begitu besar berkat ni Tuhan tutongan ni keluarga ni amang naung sahat mangulahon sahat na pensiun molo pedisok kami pasahaton songon hamalaton ni rohanami tuhamu amanami no pensiun dohot ina nami nama support di pelayanan ni amang dongan nami no pensiunon si dohonon nami di hatua munon di masa pensiun munon namang tumas segudang do na buai hidahami huputik kami di masa pelayanan muna hidahami molo petung sahat tu masa pensiuni harap situ rohanami molo ulau tohonan hasit tuaon di tongani hurei pensiun aleng go situa saliling ngulumuna di hatua muna di huta di balian tetap ma ikon patuduhono muna songon na kidahami asala sima tangyang nami subdi dong amuna parhalado namangula do pedi tongani huriaton di bagasan tangyang mas tangyang mahita amang anggiat berkat pasu-pasu najinalomuna siat debata saha tu hami regenerasi na poso anggiat boy hulahu kami saha tu najinalomuna sonari saha tu na pensiun
Nanek sidohonon nami Tuhamu amanami nanami ditangyang talas ni rohatta di bagasa sadarion. Nunga tapatupa las ni roha tangyang marhite-hite sian parhaha maranggion ni parhalado. Ima tangyang nami itu sudi keluarga. Amanami nok pesiun. Sidohonon nami Tuhamu amanginang sian khususnya sian parhaha maranggion parhalado. Di hatuwa munaon diuduk ni ngolu munaon debata mana mangalehon pasu-pasui marlipak gada Tuhamu amanami nanami asa anggiat pasahaton ni debata sukacita las ni roha di hamuna dina madalani hatu tua muna songoni manang doh pangiduan nami di masa pelayanan molo pemasoho sian huriata alenggo hasituan pelayanan di huta tetap ikon hirimon nami patu pamuna ditongani lingkungan manang wikta pos rohanami amanami nanami molotuk songoni penabuhu pasahatami las omma pangiduan nami songon hata ina tua nama dok pasahaton nami Tuhamu amanami nanami sahak-sahak ni sulu sahak mali bicar ni matanyari liling mahamu amanami mangulu di hatu amunaon debatama tok tong dong amuna ganop tiki ganopari horas mahita salhuna. Ala ngasidung be napasahaton hata selamat dohot tangiang tu amanami inanami nang pensiun sahat ma tu acara nama ngapu asa rapma hamonon tujulo amanginang ujuhami ma amang situa marisi haruma horbo dohot inang napaduahon amang situa poster simarmata dohot inang napatuluhon amang situa Ferdinand nababan dohot inang napaupaton amang situa Batara Nainggolan dohot inang upasatami mapertikiat Tuhamu asa rap mahamu mangapu amang inang cek Shalom. Horas madihita amanginang. Alaod dope hita martatak muka manang pajupang buhi. Upacata mema selama hari natal nami itu hamu saluhu nama nami ina nami akayan akon nami na poso. Talubobi ma tuak kamanay padita do ina nai padita nang tuak kadongan nai perhalado pe. Selamat Natal madihita saluhu na. Sabar. Alani holong ni rohani natod do tuh terus dokter memakai masker. Iya. Parjolo sahali moliate do pasaton ni rohanami. Tuhamu amanami nanami pa ruas HKBP Tangerang Kota. Dangadong naboy hubang gahok kami di palayan namin. Alahura jumihami debatado na madodohami gabi perhalado. Jala dongam muna makobasi di tonga-tongani huriata di Huria HKBP Tangerang Kota. Melutuk penaking di taringotek kadonga rupa ni pelayanan sekian puluh tahun darong arti ni amanginang. Ya, karena kita tahu bahwa Tuhan yang menunjuk kita sebagai perhalado, bukan manusia. Jadi alanido dangadong pola na hubang gahok kami manang na 30 tahun kami manang na 3 periode gabi perhalado manang na maniop jabatan di resort manang na di distrik. Tidak perlu, hanya bagaimana kita melayani. Odo nahuwa maleto kami Tuhan wa manami na nami. Molo tabereng tiki diojakok kami tau siya pulutolo di son dangadok songono belga ni garijat taon ope non dangadong gedung sekolah minggu pe dangadong do pe sikisi ya
tung bagas ni huria pe songong gedek-gedek udah pena jolo. Alai ima bahasa-bahasa ni debata. Sadahi ta sudai di son. Ruas dohot parhalado. Patupahot pakobasion pembangunan. Tahun 2010 roh amang larestam tu son. Itor tipak. Alai pasiduk kumana sida. Anggo nama kobasi parjolo amang padita putape ado. Ate ima hamoloton noranami itu hamu amanginang di pangurubyo muna di hami parhalado nang ditangyang muna buhay hami mangahiri purna bakti ni parhalado di obason anggolan ni gogo nami mungkin tidak ya alih-alih tangyang muna sude 1.700 jemaat manangyak kami kakak ya bukan kepala 1.700 kakak manangyak kami nuang na persiu di son omma basa-basai hujalo hami sehat kami sudah amanginangi beri kamu ya ala ni tangyang muna di bukan ala ni gogo nami ya jadi totok matang ako kamu hami amang di madala ni hapensionon nami di tonga-tonga ni ngulo namin ng keluarga asa nang tuak karong ako parhalado pe mangidoma pa mi molorang kakakurangan ate di selama kita melayani di Puriat Tarison karang-karang olo do kita marsisonggakan ade dia karabot-rabot alai itu tidak menandakan bahwa ada kebencian untuk memperbaiki manang mensempurnahon aka rencana ni Huriat tadi ya totok mahita marsitangyangan amang inang dong aku berhalado nang amanai padita pe do akai nanai padita kami bangga bahwa antara jemaat parhalado dohot pelayan manang pendeta cukup dekat ya cukup dekat karena di samping ni gudang ni pelayan di tonga-tonga Nuriata akar ruas tapi kana burjudo sudah ruas tahun nyata benar itu lahan bisa kita beli 7M lebih dalam tempo 1 tahun lunas imak alanya kaburju nabi alani dong anak penok pesiuk kami mangido kami totok ma uruti hamu pembangunan ni lahat tanah di Saborangan asa adong aka tempat nalaw si pagkanuhriata makobasi terlebih ma di saat duka te konator sada cukup teriris hati kami sebagai parhalado mat telepon tu rumah duka di dok orang Batak tidak bisa di sini. Orang Batak tidak diterima di sini. Memakai gedung ini. Kenapa? Karena orang Batak itu tukang berantem. Unang taihut to besongoni. Jalai mapangiduan nami, mau lubui tabay magidungi, gabe pelayanan tuaka ruasta, unang gabe kesulitan, mau lorong akan amasa. Ate amanginang. Jadi saudak nai mau lihat madihamu akama nami ina nami ruas ni HKBP Tangerang Kota namanangnya kopakobasyon nami salamon marhay pasok kami dengga sudah merdala nakana hulo kami mau lihat ma horas madita Salam. Naku hormati kami amang padita resort sangon uluan ni Huriata di HKBP Tangerang Kota. Naku hormati kami na padita full timer dot Bibol Pro. Naku hormati kami saluna dong aku parhalado ama dot ina. Naku hormati kami hamu damang dainang ruas ni HKBP Tangerang Kota. Molojongjok kami di son, las rohanami, ala sangat besar apresiasi ni Huriata patupahon acara, ima acara pelepasan di Bakasatikyon, tuho opat halak parhalado ng pensiun. Alay molo tacarmati nakin ati amang inang
molo pensiun pehami di bakasa sadarion, mungkin kami sendiri sebetulnya perlu dipawatahonon, kami pensiun dang di bakasa bulanon. Tongandang di pa itu tamunakin, kami pensiun ima di bulan April tahun nodo. Jadi molo dipatu wape acara pelepasan di bakasa tekion, ala ni situasi do kondisi pandemi COVID-19 do. Ala ni tong do pasaton nami apresiasi yang sangat mendalam itu sudah perhatian ni amang Padita Resort do sudah full timer do akadong ako perhalado gabe boy terpatu pa acara di Bakasan Robason. Jadi mula mangula kami 24 tahun di tengah-tengah di Huria nakin adong kubigi kami sian amang napasahaton kata-kata sambutan itu di patorang bahwa sian kami nau paton didokon gudang aka ulau dan yang sitiruon alai sada do na yang dohonok kutu kita saluna sekecil apapun pekerjaan yang dapat kita sumbangkan untuk Huria. Unang pola mabiar hama manginang terlalu mobi dia kadang aku perhalado sekecil apapun yang dapat kita berikan untuk gereja, lakukanlah itu. Jangan dong nama risuang mangulahon daringkan nanggo saotik pe ngolah di taungatan Huria. Alanido bolo somalna ate adong akre pengsiu songonon iro do adong pesan dan kesan. Molo hami songo situ wek donok kudo na perjolo kesan adalah mulai madi tuhatta. Allah di paluas tuhatta kami pas situasi kondisi yang sangat memperhatikan bangsa dan negara kita di COVID-19 jalan macai dengan di patu pahuriata sada pelepasan di Bakasa Tekion gabe terpatu pama pelepasan pensiun di Bakasa Tekion dohono nami do sangat bangga do kami alawoi kami tolhas mangula 165 tahun. Itu kesan kami yang sangat mendalam dan kami itu bulut tepat saat kami itu Tuhani ala di luas Tuhani kami mangula 165 tahun. Napa dua hon anggia ma marhite-hite akapakubasan nami. Olga manang wati penaboy hubasi kami di tongga-tongga di Huriaon. Anggia ma boy marparbui di patu-patu hatta di pasu-pasu hatta di tongga-tongga di Huriata tarlumobi ma di skop manang lingkungan yang lebih kecil ima ala mangula kami songo situ di wek onom. Jala di Bakasa Partekian on au tong depas hatok kutu molo pensiun au di Bakasan Sadariom ma resmi au pensiun sian HKBP Tangerang Kota songon perhalado alai di Bakasa Tikio datang pabota honokku bahwa kami sebagai sintua wek di wek onom nungabe dengan kesepakatan yang bersama di lingkungan ni wek onom jala di sodo pabota honokku tu akadong aku perhalado sang songnen ang tu Padita Resort do a full timer nungabe huririt kami dengan kesepakatan lamang gatio kami songon situa wek ima inang situa Delpi boru sitorus alana mamer kebaikan atau keberadaan, tetapi kami lebih condong kepada senioritas. Alanido, ala inang situa Delpido na lebih senioritas, lung kami na aktif sonari gabe situa Delpido na gabe situa wek nang hupilit kami ima songon bawa perjolo di tengah-tengah ni Huriata amang inang. Jadi ima songon kesan, alai molo pesan na perjolo do honokku do manang di dia pehita mangula pasti tidak akan ada yang sempurna. Manang di dia pehita, baik orang di kantor, baik orang kerja di mana saja. Jangan kita menyombongkan diri, tidak ada orang yang sempurna. Tetapi yang menyempurnakan itu kita sendiri. Moloboy tahun na sempurna, itu kan karena memang kita yang menyempurnakan. Bukan orang lain yang menyempurnakan, tapi kita yang menyempurnakan itu. Ima pesan da perjolo. Napa dua hon, mohon maaf sebelumnya.
tudongakku perhalado. Ikon sudedo dongakku perhalado ama do ina marsi paunaunean. Unang adong na marsigasipan. Marisuang kita mangula di tengah-tengah ni huria, mula sa marsigasipak kita. Saya katakan tadi, tidak ada manusia yang sempurna. Untuk itu, karena di dalam ketidaksempurnaan itu, Tuhan memakai kita, dohonok kutudong aku perhalado na supengsiun yang masih aktif, unak kamu marsigasipan. Marsi paune-une yang mahamu. Aido na di halamohan di rohan itu hatta, molo hita mangulaman ang didia pa hita. Jadi, ang giyak di baka seperti kiano baru tunggar jam pehudo ate ala hober nakijamu saya gudang do yang dohonokku alai asima rohani itu hatta saya di patongan mahita marsaur di tengah ni huriata saya nabo di pagajang mo saya ala hobereng ngajam tonga sade be mongko malas pagajang pe tangadong be masuk torohannya kadamang dainang ate ala nido naparpudi dohonokku ma saya tu hatta ma napasikopon las ni rohatta di baka sadarion jala sahalinari dohono nami muse mo lihat godang ma tuhamu amang padita resort amang dot inang full timer saluna inang bibul pro suang soni nang dongakku parhalado sayang giak ma tuhata napasikopon saluna hata nauli hata nadengan nang pinasakmu tuhami sayang giak ma boy tongtong terjalo hami adong pepatah madu ate kalau ada jarum yang patah jangan disimpan di dalam peti. Jikalau ada pangulon nami dia ketikin asalpu yang kurang berkenan di bagasan rohani damang dainang terlubu bima diamang padita resort akadot full timer do akadot keperhalado jangan disimpan di dalam hati. Tuhan ma nama masuk-masuk hita saluna horas. Shalom. Horas ma dihita sa luhut na parjulo na pinarsangapan amang padita resort dohot amang full timer do inang full timer suasoni inang Bibel Pro lasoni ma tu sude hamu parhalado dohot sude ruas nawa olongi hami tung masai las rohanami apala didikyon dilihat tuhata dihita persaulian ima tikki di hami naboy pas pelepasan di mingguan. Upakilala kami do dangalani gogo manak pabainan nami tung asini rohani itu hatta do. Lasong nima idok rohanami di bagasatang yang muna. Totong do di wak kamu hami perhalado na opat. Apala ditikyon boy pelepasan. Amang dohot dinang sautik boy dohonon nami di situasi do kondisi na sangat memprihatinkan di Tikyon Nuai. Songonau lahir mas 9 Mei 1955. Jala di pandemion kadang-kadang berpikir buharo na yang sahat do. Jala 2 hali mausuku na magpadita resota. Adi ka do mang pelepasan niku. Iro ko namangi molodang Desember Januari ni na baliling ngayon na ako kan. Saya martangi ang agugo do inata. Sahat do nai. Alai postor hanami kamang do inang totong do hamu mabuak kami di bagasatang yang muna saat tu sadario di bagasalas ni roha. Jadi laksoniro do honon nami kamang do inang yak kaparniluan nami sa lilengon lebih kurang ma 21 tahun mangula di huriat tahun. Jala aura di huriat tahun 2 tahun mau periode untuk bendahara 2 tahun periode untuk tim audit, badan audit. Jadi mula hubereng ke huriat tahun, mulai tahun 10 lalu saat sadarion, pembangunan sangat pesat sebenarnya. Mula jolo tahun 10 lalu, dan ada bostor dope garijat tahun. Mula raudan bostor dope, kiamang nabi 20. Alai sonaria mang, mula tabering situasi tahun, puji Tuhan sudah banyak berkembang. Alai nak pesongoni, kita banyak perkembangan, tapi masih banyak kita kekurangan. Jadi ala nido pangiduan nami hami nang pensiun, tuak kadang perhalado generasi muda. Marilah kita bangun huria kita ini. Do Tuhan bakal damang do dainang, martangnya kita. Masa totong dapat kita,
aka pemimpin na boy cepat membangun Huriata. Ay nasida do sebagai tolok ukur manang nasida do membuat kita termasuk akasong padita resort membuat kita tu akari na mangihut. Jadi pos dorohan ami akamang do inang marsadani roha mahita nalam membangun Huriaon asalam tu majuna tu akatik kinareng ro. Tusongonipe kata sambutan nami tuhat tamana mas-mas. Mau lihat ya? Salam. Selamat Hari Natal Madihida Amanginang. Jadi songon atas yak kami nunga di pasahat dong aku nah anggap lebih senior saya nau ala masa kerjana diginjang ni 20 tahun sudah sedangkan kami 10 siado Amanginang. Jadi atarimara atas yak kami olanido na kuhamoletok kami sebagai para halado nunga mengalami beberapa periode pendeta resort mulai sian gabe resort kuriat tahun amang WG na 70 lanjut hot amang aha silitonga mangihuk muse amang Prit Sutapea hot almarhum amang Ladestam Sinaga mangihuk muse amang Belman Hutayan jala tonari amang pendeta we Panjaitan tunggodang jala mamora do wawasan nami sebagai situa ala di tongos tuhata turiaton dengan corak-corak kepemimpinan molo kami mamereng sian sisi positifna bagi gudang pengetahuan dohot wawasan namar huriai alani secara khusus tu amang pendeta resort amang Panjaitan oleh ate godang ma nakpe satokin dohita rap dison alana di pemberangkatan muna dung gawe preses hal amang mungkin dang doh behami sebagai parhalado alai syarwas mahami. Jadi selamat madi amang preses amang pandarsot nami noaing amang Panjaitan tuatama namandongani hamu jalan amaliang gogo. Naksongoni apala ditikyon amang inang so nadok ni dongan nakin kami situawek jala nunga ubek kami rapat pemilihan walaupun secara grup WA alai nunga satu lepami nagabe situawek ima inang Ruliana Sialoho jala asa Roma tujolon amang kada senior nama wakil ala dangboy inangi serang tungai dan dono aing eka saton nami ma songon serah terima dokumen nak songoni di inang calo situa asima baru sitorus sebagai situa kami kaderisasi upasat kami tuhamu mendukung upasaton nami do buku agenda asa boy pakai hamu marsiajar mulu ditikina maragenda mahamu non di pertangyangan songon latihan jala dipakai hamu mai mulu dung dipasahat huriatta di hamu agenda muse boy di polak kamu songon nadik dipatupa ni amang lumbat turuan tiki learning nasida sonari no ngagabe setua jala ngagabe bendara resort bendara huria. Jadi Roma hamu amang situa Gultom dot inang baru sitorus calo situa.
Jadi di pargogo itu hatta mahamu amang songon parhalado di Uriatta secara khusus di wek itu dihita jala pargogo itu hak kamu amar mahani ruas termasuk mahami gabe ruas haduan bajar ajar hamu mahami oleh atema Setabi di hita saluna perlu mobi di amang pandita resort mangidutik kiam stokin sian pitu dengan apalasa otik damang jadi mulai tema di tuhata di pakubasion ni hala amang situa name na obat situa na purna bakti di bagasa sadarion hamirma mewakili sian itu pasahaton selamat ma di hala amang na menjalani purna bakti di bagasa sadarion setu hatta mana tutong madongani mga ramoti mga laguguro ay pason di hala amang adalani ari na pinasaan itu hatta betu hala amang saluna secara khusus tu amang situa Mataran Enggulan kami sunai pito amang pasahaton songon gati di Cindra Mata tu amang umana terbaik kami songon ungkapan muliate sian kami selalu na parhala doh ruas ni wik pito satu hatama na totong madongani mga ramoti mga legugu haibaso di ala amang tu juluanon malotuk pesangonon nabi terpasahat kami las maruhani amang lau majalosa muliate oh tu wek manam adong melate Iya. Mulai tema di tuhata, buhi tamarhai pason, suak songoni nang di apa amang nami, situa nami nang projel pensiunate. Buhi pasamu, soktong buhi mendalani pensiun di Pagasatikion. Saya tanya kok kamu mahami ama, aka adik kelas muna, asa toktong buhi tong hami majalo pensiun harga di bagasan hai pason posoro penyasongonon songon sian hami sian uik onom adong tanda kasih nami tu amang situa nami manak songod dia pe amangon lasma rohani amang majalo jala toktong hupangi do hami paniroyon ni amang di wikta asa toktong mengajar-ajari hami ate amang oleh ate mak pasah Amang kami minta waktu juga sebentar. Kami dari seksi perempuan juga, khususnya untuk Amang Paniroy kami, Amang Simar Mata, kami dari seksi perempuan di sini memberikan sekedar cendera mata. Karena selama pelayanan kami khususnya di Tangerang Kota yang kami tahu Paniroy kami yang mulai saya sendiri ikut melayani di seksi perempuan merasakan bahwa Amang si Marmatalah yang menjadi paniroy kami. Terima kasih Amang. Maaf untuk sintua kami tiga yang lainnya. Kami hanya memberikan untuk Amang si Marmata. Terima kasih untuk pelayanan yang telah Amang berikan kepada kami seksi perempuan. Jangan lihat dari nilainya, tapi lihatlah Amang bagaimana kami mencintai Amang, menyayangi Amang, dan semua apa yang Amang pernah katakan ke kami, nasihatkan ke kami, itu menjadi pedoman kami untuk melayani kami di seksi perempuan. Terima kasih Amang, sekali lagi juga Inang, terima kasih Inang untuk semua dukungan dan partisipasi yang Inang berikan selama ini, teladan yang Inang berikan kepada kami. Saya pribadi merasa Inang sebagai ibu yang sangat
patut untuk diteladani khususnya di pelayanan seksi perempuan. Sekali lagi terima kasih untuk semuanya, untuk Amang Inang juga yang lainnya. Mau lihat ya. Oke. Mula tema ang dobe. Oh. Songon na mengunjungi siap kami perhalado. Ima hatan itu hata di Lukas 10 ayat 10. Songoni donang hamu molodung di ulah hamu saluhut na didok nai tu hamu dok hamu ma na poso na aso hasea do hami itap ulaun na patut do ulah hami. Amin. Ulah mahita. Mula tema. Song lima mardabot akan naulin na maru akan adengkan apa tupa di tonga-tonga ni huriatkan di na tababorhat na sida pensiun. Noang tapauzung ma minggutang maredde mahita sen nomor 125 ayat 2 125 ayat 2 laos rimma ita jongjong maredde mahita Roma kadongan padida belum meta. Tatangyakon mapiliata martangyang mahita. Ali di bata amanami na di banuagi jang hodo harorwan ni saluhut leho na dengkan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami ma sian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Sajalo maon gabe uap na hucus di julum pasu-pasu mai jalaramoti. Asa ho parhasiak kami pilihanon pati bulhun harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hukadahami godang ni sileon-lehom mitu hami. Asalam gergir hami madok mauliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata awan nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate marohanami tuho alani asini rohamdo natotong mangaramoti ngulu nami sa tutikion. Tarlumuwi diramoti hodo naposom amanami situa marisi ha rumah horbo. Nau makubasi gabe situa seliling 27 tahun. Amang situa poster simar mata. Naung makwasi gabi situa saliling 24 tahun. Amang situa Ferdinand Nababan. Naung makwasi gabi situa saliling 21 tahun. Amang situa Batara Nainggolan. Naung makwasi gabi situa saliling 10 sia tahun. Di Huriam HKBP Tangerang Kotaon. Nuaing bongok manasida tumasa hapensiunan. Sai pasu-pasu ma akka pakubasion naung diulahon naposomon di Huriam.
asa marperbui jala gawe hasangapun di guarmu hut gawe lasni roha di huriam dongani jala iring-iring ma naposomon madalani ari-ari ninguluna jala pasu-pasu ma dohot saluhut keluargana asa gawe keluarga sitidangi Kristus nasida di tonga-tonga ni masyarakat mar hite-hite gor ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiang hami tuho amin ale amanami na di banogijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajawmu say saut malomoni roham di banu tongon songon na di banu gijang lehum matuham sedariun hango dua siapari se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tuhami unak kami tugi hutu pangujunan palua mahami sian pangaku bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bauhina tuho jala asima rohana midaho. Sai didopakkon Tuhan debata ma bauhina tuho jala dipasorkon madamena tutodim. Tambahin dokumentasi doa ke situ na bensiu. Selamat Natal dan selamat menjelang tahun baru mah di kita.